Olaing'urani le Sidai TV aitoomon ena rishata oolderrat lenkaji enkitati kiimaki imbaa naipirta kiama. Ore tena olong atabawua naa emurua e Rotian atumore naa Kakuyia Ole Kaelo metoliki naa yiok imbaa naipirta kiama. Kigira naa aponu aapuo atumore Kakuyia Ole Kaelo metoliki naa yiok imbaa naipirta kiama naa tormareita. Ashe oleng Kakuyia. Karibu ya Kakuyia ai. Ashe oleng. Musak. Kakuyia ai. Eo. Supa. Ipa. Eyie taa eji ng'ae? Nanu Angela Muriet. Atejo duo taata matabau naaduare Kakuyia. Amu ore ninye ake enaa enkarna, eyiolo naake intokitin e apa. Kesipa. Ipae Kakuyia. Kajo naa karibu. Ashe oleng. Amu nanu naa oshi eji Kakuyia Ole Kaelo. Atabawua naduo taata ena murua e Rotian. Ashe. Naa netaa esafari akeyie naado. Hoo. Kake nikitabautua ake ninye. Kesipa. Bora taata pee kitumoki naa aimaki imbaa naipirta kiama. Hoo. Ajo kai daa pikununo naa kiama. Kesipa. Naa apa tenkata inyi. Amu eton taa adake eetae kiama otene kake etii akeyie nkuti baa naibelekenyate. Kesipa. Pee Kakuyia. Neeku ama apa kiama, kai apa ikununo? Ore taa dii apa te yiok, naa kineputua naa yiok kiama aa keyamishoi. Keyam ormoruo nkituak ong'uan, neyam uni, neyam are, neyam 10. Mpaka 10. Mpaka 10. Neeku ore naa apa te yiok, eikuti iltung'anak apa irmoruak oota enkitok nabo. Eji amu keji apa enkitok nabo, emeidimi. Kanyoo apa ena naji emeidimi? Enkitok nabo. Teneeku ake iyata nabo naa keji emeidimi. Naa keji emeidimi amu tinikiyieu nikiar, ekiar naa amu emeidimi. Naa ore naa nkituak kumok, naa meeta enikinko. Amu meeta naa enikinko amu eikumok. Neeku teniarara duo ae, ning'uaa ina nilo enkaji enkae. Neeku ore naa enda nabo kai naa ilo. Amaa naa ina meidimi, kirishai naa apa. Nemeeta naa enilo teneeku nena. Meeta naa enilo. Neeku ore taa apa kiama, naa keyamishoi. Naa keyamishoi. Ekiyam apa yiok nkituak, keyam apa nkituak maa 10, maa 5, maa 7. Kake ore sana sana migira are. Eikutie taata oltung'ani ogiroo metaa nabo. Amu ekimba apa memeidimi. Eme nabo? Nabo. Ore apa enkerai ai entoki naji kiama, naa entoki nalotu tenkata naado. Naa ore apa Irmaasai, naa keeta apa duo nkirorot enye, ashu enkitanap enye. Amu, ore keesai apa enkerai amu meduai naa dii apa enaa taata eji ena ina entito nashilu ormurrani, enaa ormurrani oshilu entito. Meetae apa ina? Meetae apa ina. Orpisiai epiki entito, aakini, nejokini ele tasat kenya likiya, ebaiki naa papai lino orkiti alang olapa tasat. Nemeoliki. Neponunui Nemeoliki. aasiraki eba nejia neyioloi aajo. Aakini. Eji ake ore ebulu entito, elde tasat kenya oya. Naa ore elde tasat eeta kulie kituak uni, anaa ong'uan. Kayieu duo apa naiko naa metegelakini metisirakini entito kiti ashu enkiti kerai akeyie kiti netayioloki ajo entito oltasat naa loba nejia nedoltai naa ajo keeta intomonok akeyie. Orkuak. Ore naa apa entoki nikisujaa yiok, naa entoki naji eneing'ua oltung'ani. Amu ore taata pee ira oltung'ani supat, naa keyioloi ajo ilo aibung' ena kerai kiti. Naa teneyioloi keng'asi aareu entoki naji entalipa. Nejo amaa ele payian, amaa eeta kuna kituak enyenak 5, keeta osina? Meeta. Meeta. Keeta endaa nanya natii taang'? Etii. Maishoo naa pee elo aitubulu amu oltung'ani supat. Neeku meeta ena siai naji mpisai, ming'oru ake iropiyiani. Ai, meeta eropiyia. Eropiyia natii aje enkerai ai. Neeku ore ebulu enapa kerai, keyiolo ake ajo elde tasat lemerisio ompapa laaya nemeoli. Ore enkolong neyiolo kunda kituak enyenak aajo kerikuni enda kerai kiti. Naa tenerikuni ena kerai kiti neng'as aaku ore erikuni enapa kitok edukuya nintang'asa enkang nipik entaloishata tene ekishomi. Enapa edukuya. Enapa edukuya. Ore enintoki ariku nipik enda italoishi ekedienye. Ore eneuni nilotu aitutum enapa edukuya. Metaa enetatene. Neeku ninye enentaloishi enye. Ore pee intoki ariku eniong'uan nelo idia italoishi ekedienye. Neeku nebasi nikunaro taa nejia ometaa duo esiana newa. Kake ijo doi apa ore tiang naa keji apa keetae naa enkanyit. Mitokini apa dii aing'or aajo amaa oltasat laa kebotor ninye maybe toltasat lotoiwuo naa ninye ina kiti kerai nigil aitoki alo ayem. Ebae amu keng'asi aajo wamaa ena kerai aa kiti tentalipa ketoiwuo ele tasat ng'otonye. Itu. Ketoiwuo ena kerai. Ore taata tenkitanyanyukoto entito orkitoip. Nara nanu oseuri. Neji ketoiwuo ng'otonye metaa koseurioi ng'otonye. Ama ele ayioni ama menye ena tito ketoiwuo ele tasat itu. Amu tinitoiwuo taa nemeyam. Neji basi kiririkino naa. Ore ilotu aya ore enapa kiti kerai ore napa kituak edukuya naa keyiolo ake ajo etorikoki duo enkerai esiankiki. Naa ina aji elo oltasat airrag. Ena natorikoki duo esiankiki ena kiti. Ninye ang'as alo aton aitamoki kewon. Naa keton sininye ake entito, neton entito, nemoku sininye orpayian lenye amu meetae naa apa endoron nemokua. Nemeetae kamene ele amu bara akeyie metaa emikibuaki ni anaa bara metaa nimiata osina naa noona nkishu inonok nkuti rishat dii ake ore dii abaiki ake enchir eton itu ilotu ang'. Ore adake piilotu nialip inkishu basi naa neeku ninono nena kishu nimoku siiyie. Nimikilikuan duo apa orpayian kuna tomonok naata kuna duo matejo kuna uni ajoki kai taa kai naem entomononi ong'uan. Minkilikuan. Ijoki ake enchom entasai enkerai oleng'ania nepuo aasai. Nejo oyie ilotu duo aaku enkai niang'. Enapa kiti kerai nemerisio onenyenak. Nelo basi nelo lotu taa neeku ore sininche kunda tomonok keyanyita orpayian lenye neyanyita enaduo kiti kerai nitubuluni neiteng'eni nejokini ore dii orpayian naa inji etiu inji etiu inji etiu ometubulu sininye neu inkera enyenak. Neeku mitoki ninche agirigiriana aajo. Nemitoki aiwuang'aki enda aji natii oltasat wena selenkei enye. Amu tenaa nira enentaloishi ekedienye neeku naaji elo orpayian amu ninye kitorikokoki amu miata naa enkaji. Neeku naaji itonienie ntae wenapa kitok ainino naa endapai kiti naa etii ninye enkae nino nitii ntae orpayian lino endapai sapuk. Nibululu teine otoisho. Ning'ito taa nemeeta enyamali. Ore peitokini ariku enkae etayiolo enapa edukuya ajo ele kerreti taa dii apa kaayimieki. Nemedamokua. Medom. Ninye ake eimieki. Neiu ilayiok neiu intoyie. Enkiti kerai nabo ake anaa yiolo oltasat ake oba anaa nanu anaa kitok. Neeku ore taa apa enkiama naa nejia eikununo. Naa kainyoo duo apa naa ena naiko iltasati liapa meyama matejo ninye enkitok iare. Iyama enedukuya amu etii loyamaka nabo netoni nejia. Kake ikuti. Kekuti. Ekuti apa teyiok. Kainyoo duo apa naiko naa meyama eniare weneuni. Kainyoo naisho natoni nisho ina damunoto. Hoo, ore taa ina eng'as aaku ore entoki kiti naa emeidimi amu meyieu apa irmaasai entoki naji Ena dii niimaka. ena nabo. Neeku ore piiyamari naa ore duo tinitodua ajo etoishote oltung'ani taata likae tung'ani naa mintoki duo tiniyamari metaa eeta ilayiok neeta intoyie nening'o kuna tomonok inonok naa keeku kiti eyieuno. Kake ore kulo ooyam inkumok naa keyam tentiaraki are. Etii oltung'ani laa ore entoki ninye nang'uar naa peesapuku enkang'. Peeku ormarei sapuk. Peeku keeta ormarei sapuk. Neeta ntoyie kumok. Neeta layiok kumok. Amu ore naa ormoruo naa ntokitin aja naiting'it. Are. Ntare teneeta kumok ntoyie. Amu ore naa ele moruo oota ntoyie, ore eipung'u olikae tung'ani, nelotu olikae aaku orpisiai. Ore eipung'u olikae tung'ani, Nelotu olikae. Basi niaku taa iyie orkarsis. Ore taa piiyam kuna kituak naatabaitie are neitoi dialo omeshomo aaku esiana naa kewon impimito irkiloi inakata. Teniindim aitotio kuna kera, Tenaa miindim. tenee miindim. Amu mekure naa meidimi. Etaa naa taata ina toki, etaa naa taata ore dii apa loo papa ata yiok, ore taata ara dei nanu nkituak are. Ejo me doi nabo aata. Are? Mikiyieu emeidimi. Ai, mikiyieu. Neeku, ore taata ina, ore peyie emenkolong enda, Epi. ore ake pee inkosana naa enkae, niyata nkishu inonok eboo, naalepo. Naa ninye oshi elep ena kitok, nelepu kule, neisho osotua lenye, neisho ilomon ooponu, neikarsisore. Ore ake peyie eeku ijo ikiteeka metaa ijo keteyiaraki enkitok naikonji alibu enkutuk, nijoki ntasho maishoo olchani. Ore ake peyie eeku kuna saai, neipot endaa kitok oshi nemelo enkaji. Ng'oto ng'ania, ou. Shomo tijing'a enaaji, iyakaki orkuatiti lai, ele taa orkuatiti. Nikiyaki enkila, nikiyaki eremet tenaa ketii ine, enkila taa apa naishopi. Iwa enkaji naa amu kaidurru taata aing'uaa ena kaibarr amu ateeka. Ore erukunye ilasho nejoki boy naa ilasho terewa enkaji ino. Neing'uari enaduo meeta aitoki. Ebaiki oshi naa kuna kishu elepito, nidurr ormoruo alo endaaji. Neeku itoki sii ninye aing'oru enaiko pee itoki alo ainyenyekea orpayian lenye, pee itoki aarrinyu enoshi daa nainosa. Alai! Emikidong'i. Ejokini nyoo nikiyawua? Nyoo nikiyawua? Ewueji nejo atoruoki nkishu oshi nalep. Nejokini iyie naata makosa. Ore dii apa irmurran pee eponu leng'arieyie kina, nejokini, nejo taata olaputani, empoto sii intae enda kitok nang'arie taake ele murrani, neipoti. Ore ake pee elotu, nejoki naa kitok, kakwa kulo? Nejoki emelalashe lainei, kai duo eima ntare? Mayiolo. Nejo oyie, dolita taa ajo marama, enchom iatata esumash. Amu etolikio ntae enkanashe inyi ajo eushiushi. Nerukoi. Ore ake peejoki, ai emiyiolo ajo aitarioyie duo naitabaiki idie. Kajo tenakata ketii endoot elde osho. Nejo hoo. Ining'ito taa ajo keyiolo, encho itoriko, enchom entuutakiti orker oje. Metaa tinilo dii enkang inyi, eji amu ina nikiwa, nikindong'i teine omikitereu nena ang', mingil alo. Amu ekindong'i naa amu makosa itaasa. Neeku nejia taa piikununo, neeku ina toki naendelea. Naa kai duo nainyiki ena piitoki naa ashuku etaa naa etoruoki nena tokitin pookin. Piitoki arrinyu orpayian? Piitoki ashuku enkaji enye. Ore ena toki naji orpayian naa keneneng tentomononi ng'en. Ore entomononi ng'en naa keneneng. Naa keneneng. Meteleku ore entomononi nemeng'en naa kirui. Ainyoo peyie agira ajo nejia? Ore entomononi tinias ina nelotu metabaiki nitoni ine toleng'oti. Ore ninye itii idia aji nikiyaki kule menya ng'ania. Ira supat. Kai duo itabayie eneje amu mimba doi siiyie. Eshomo duo ajo yiok esumukaka dii enkiti aisho nelotu aisho irpayiani. Hai nemutu. Nejoki menya ng'ania. Aitobibira taa dii endaa nosa tene nilepa airura. Neilejile nirra sininye ormoruo. Neeku keibung' naa aibung' ometorrinyu. Amu ekineneng' oshi ilewa tentiaraki mikiyieu duo ninkoyie iltung'anak linonok metaa eji isumbua kake ilepu peyie kinyoru neramatisho. Neeku ore pee intoki arrinyu ekinyokita sininye endaa aramat pee mimpung'. Nikinyokita ena aramat peishukunye. Niaku olashumbai. Tenaa lomon ooponu nijo naa kikitok enyo iyata ekaata dii ena nche eponu amu tening'ida neiking'uari. Neeku nejia taa ikununo piilejileju orpayian lino arrinyu tenintobiraki enkutuk tenintobir osesen lenye nintuku amu keetae apa entoki naji ormunya amu apa enkituku esapuk ormunya ereu apa epiki neelie orpayian nkejek nibarn nintukoki orkarasha niripaki enkila nena tokitin apa naarrinyu orpayian enkutuk sidai. Neeku meetae duo oshi ena bae naji tenemeeta ashu kanyio duo apa tipa naa tenitu etum entomononi ilayiok. Meeta duo apa ina narrumoo payian migila alo aemisho ayau enkae tomononi mpaka nitu olayioni. Ore duo ina naa siri Enkai. Siri ina Enkai. Amu ore naa apa teyiok ore ake peyie idol ajo etoiwuo entomononi inkera 5, 6, 7 nemetii olayioni neminyorraa mikitujung'i. Lasima ekijoki ninche lalashera ina tomononi ashu irpayiani leng'arie kena ehamisha amu todua naa ajo etaa niya intoyie akeyie entomononi pee mikijung'i. Kake mimba. Mimba. Nimikimba sii ejung'u ake pee melotu likae tung'ani lelikae marei lemeeta leitu itayu enkinyinyira aramat enaang' aya mali. Ore doi ninye ole taa ijo ketalaikine amu ketii doi siinche irmorua seroi anaa loorook omomi niibok entito enye metoiki nkishu. Ibo enedukuya ibee enemusho kake nibo nabo. Metaa nemekinyai olayioni lentito. Aya. Niaku keetae duo apa ina naa lasima duo apa ina piing'oru tentiaraki enjung'u. Paa ore kuna kufu inonok neya sininye osarge lino. Metaa melde likae moruo olotu ayam. Niaku nelo taa nejia teikununo ina. Neme oduo apa naa tookun ama apa nche toontomonok meeta ena siai naa kidimayu ake eji kisuuji ena tomononi ning'ua ena payian nelo alo ayem irkulie. Ketii nkituak kerereni opake. Naa kiko ina minyaki alo ayem ae. Ketii enkitok kerere. Ore aa kerere amu meir enkukuri meitobir eruat amu ore tetii apa noyie amu olchoni epetari naa keng'ang'as enkitok airrapirrap olchoni tenaa ketii amu iyiolo ajo kekiti metaa ketii irpapit tenaa peishunye irpapit peemenyikaki ake osesen lorpayian lenye. Neing'uraa tenaa keirrag adumunye enaa enoshi naata orpilo iladuo metaa ore entukonyata keitoki aineneng metaa ketii shumata. Niaku ore enitore ore enkitok kerere neme shida. Ore enkitok suuji naa enkitok naata aja? Uni. Enkitok naibor moruo lenye. Amu mening aikata ata aa sidai ata aa suuji. Ore ore ake enkitok naibor moruo lenye naa kisuuji. Neeku mee pookin ake keimuni neponu aanyor. Aye. Eme nabo. Enaibor onyek. Ore ake enaibor onyek eimbayu. Amu mikincho naa eseriani keji ake shomo neidia. Shomo alo ayieu enkiyio tedikai. Shomo alo ayieu enkiyio tedikai. Keiba apa irmoruak. Aja? Are. Ore enkae naiba enentalipa naji kesakutisho. Amu keetae apa nena talipi. Ore taa peetae entalipa naji enesaku naa keiba enkang. Ore naaji teneikerere ena kitok nenyor olopeny neramat inkishu enyenak neiu ilayiok neiu intoyie. Nemeeta kunda tokitin uni. Nemeeta ata kunda uni nikinyor taa metii shida. Mikimpoinare ake eji shomo eji ajo kalo taa ayau enda mesidai. Maa esidan apa esujaa irmaasai. Endupai. Tenidupa. Tenidupa. Ketii ake onchilalo neushiushi ore ninye nena neani neiborru onye neeku ekirrikini olorere muj. Kentalipa ina. Neeku endupai. Ninye apa esujaa irmaasai. Meeta ena kerereisho oltiren. Meeta enkiti kerereisho oltiren amu imoku siiyie. Meeta tadi enememokuni. Ama ena nimaka nijo enkibor oonkonyek indim atodua entomononi ajo ina nyamali neeta. Medol apa ninche irmaasai naa apa tina rishata ajo ore sinye orpayian naa elo eimu eneuni toki sinye adol naa eneng'uan eimu. Medoli apa enaa enkibor oonkonyek ina teninche. Medoli. Enkang intayu. Kedoli ake enaa enkang intayu. Kedoli ake enaa enkang intayu. Ore taata enikilotu aar iyie orpayian tinilotu aitayu enkang naji enempoor. Aata iltung'anak limba. Neeta iltung'anak linyor. Aa nkituak, aa nkera. Nitoki aaku ironyie intomonok inkulie, nironyie inkera nkulie, naa ine taa nelotu aaku enyamali, kake ninono nena kera kake keiba naa irmaasai amu ironya niyau apa. Kake ore teduo toki keji keibor oleng'ani onyok keji amu eyawua nkituak are anaa uni anaa ong'uan anaa 10. Meeta ina. Meeta ina. Wow. Meeta. Hoo. Nyaaki taa nkilikuanaki ae. Naa keirorita taadoi tenebo aiteng'en. Kesipa. Nekirorita peyie autaa. Kesipa. Ore kuna kituak 10. Naa keisho. Ning'ito? Keikaja? Keisho. Naa keeta oshiake enkolong nayioloi te pooki tung'ani ajo ore tolapa naa king'oruni enkerai. Naa ore nena kituak tenaa uni tenaa ong'uan naa ore nena tomonok inonok ekiliki ake teniterunye. Ninche. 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 Ekijo menyang'ania. Hati taadi enoshi ake. Haya, iyiololo ake nkolong'i. Naa teneiriamakino teuni, enya dii endaa teirrag ake nkajijik pokira uni. Kainyoo namit? Meeta. Ajo nanu. Pemeeku naa ketogiroyie. Pemegira ake nabo. Taa tenisho duo Enkai neeku ore etang'orokine osirua, neeku ore te pokira uni netijing'a ititila ilo sirua, eini nkera nabo olong pokira uni naa ninonok, niindim ailisha. Neeku misho naa ina toki amu ore naa peitu etum elde payian toonoshi olong'i naikeni report enkitok enye nejo etonute. Ibung'ita ina? Kaibung'ita. Hai, ashe, etaa kiata aretu eoshoto. Ore naake peemanu neeku eewuo ina rishata netum nelotu aliki orpayian lenye. Menyang'ania, anotishe taadoi, haya, kikenitae ake. Neeku ore tendama tenkewarie, kainyoo mees entomononi orpayian lenye? Meeta, neini nkera, neeku menyamali ina. Ore entoki naa nenyamalu toormurua loonkituak kumok naa olameyu. Tenelotu olameyu. Olameyu. Amu nkishu naa apa kenyai. Nkishu. Nkishu naa apa kenyai. Naa ore kuna kituak inonok eitomonok. Matejo tenkitanyanyukoto. Eishaakinore ntomonok naa olameyu. Ee. Matejo iyata naaji 4. Netii enaata nkera 7. Netii enaata nkera 4. Netii enaata 3. Nejia dii ikunari. Amu ekiti dii apa enkerai enye eisho. Ekiti. Aikiti. Ore dii apa entomononi naata nkera 4 naa ninye natoishe. Nemedung'o ena naji eji maipanga eji. Keiba apa irmaasai. Alo aitayu endaboi alo aar orng'anayioi likincho Enkai. Metaa eji iyiolo aaku ormang'atinda lenkerai ino. Entoki ketumoyu apa. Neeku meetae apa ina. Teneninye apa ninye enkiti nataasa enkini nepuo nkituak aishurokini niari metua aar eishurokini. Ajo nanu. Neeku kaji apa ikoni naduo enepuo olameyu? Neeku ore ake peelotu ele ameyu neyioloi ajo ore iyie endaa eeta nkera 4. Ore endaa eeta 5. Neeku merisioroi naduo tomonok inonok. Nimir orkiteng'. Ore taadii apa orkiteng' oshomo oleng' noo 200, noo 300. Ninche taadii apa. Shilingi 200. Orkiteng'. Naa keeta dii enaas. Tenaa dei ntarama amu ore enker sapuk naa 100, 10. Naa 10. Ama aitejo 100 nabo emenya ntare 10. Kenya. Ama nkulie enkae emeeku iyata ntare 20. Panyorriki akuti nena tokitin. Mee kuti. Nigiligil. Aitoris. Nigiligil iropiyiani inonok. Neeku keeta nene nusu nene ropiyia. Nejing'aki enkae kitok enye tenkaji. Enoto ng'ania supati. Keisupati inkera mbung'a neisho nusu. Tenaa nejoki emeji oshi ake anyorr. Ore ake peyie ilikio kenya ajo aishoo teine ibayie. Nepik embene atua toki enye errukiye nejing ninyototo neng'as alo amanaa nelotu ajing enkae aji enkae kitok. Ninosie ng'otonye irara supati meji oshi ake anyorr tenakata mbung'a nepik. Ore ake peeng'as aitamanaa pookin metayiolo ajo meeta eneitu isho ina toki nelotu naa kituak ootu duo matooriki intae enkurma. Neponu pookin netoni nemeeta enayiolo ajo eishooki enkae. Nejoki ore taadii oshi iyie ng'oto ng'ania keneneng'u oltire lino amu inyaanyukoko naadoi nkoi ena kiti toki amu keipirare kenya pae nelo mejo keji ninye ake eishooki enaduo toki. Neibung' nelo ng'oto ng'ania kejo doi nini tenkituak oopeny ng'oto ng'ania taadii oshi iroshi oltire menya ng'ania mintoki dii aitorisioki iyiook amu ninye iroshi oltire. Neeku neori enaduo toki neeku ore ile nkitok kelo ake ainyang'ishore enaduo toki naisho orpayian enaduo naishooki wasi neyiolo nemeyiolo nkulie enaduo naishooki nemeyiolo ajo eishooki enkae neishooki enkae neishooki enkae. Nemiki kila mtu enenye. Nemiki kila amu keji ninye ake eishooki. Neeku ore naa olameyu naa keeta nena pukunot pee iton irang'en amu merisio iltirenito nitu naa aibung' iltung'anak linonok. Neeku keya apa neyau inaduo toki enyamali naa neeku ore ina ng'eno naa kesidai naa tenitumia orpayian ina ng'eno peetum ataramata enkang enye. Amaa kakuyia amu inepua naa iyie ena rishata kanyoo duo nai napaasha naa tena kiama oshi taata amu elelek ninye eyamaka naa layiok linonok nitodua sii amu eton naa itii ena rishata oshi taata ekiama ekuna olong'i. Kanyoo napaasha too nena tokitin? Kepaasha. Ore taata kepaasha. Ena kiama ninye ontomonok kumok elelek ake ketii sinche looyem uni arashu are tena rishata kake idol ake duo nai intokitin napaasha tine. Kepaasha amu eibelekenye taata enkop. Amu matang'asa ajo ore tenakata loota netaa enotito enkae nyamali. Naa ore enyamali naata era enyamali aja? Are. Ore enedukuya meekure eyieu niyau naaji nkumot tentiaraki enkop amu ore naa apa idia kata nemeikenitae enkop amu ilo orpurkel nilo osupuko nemeeta entoki nikinkilikuan. Ilo ake. Neeku ore taata tiniyam inkumok nilau enipik inaduo kera inonok itoiwuo. Nilau enipik enkiteng' ino iyata. Emeng'as alotu nenyamali. Ore ena kisuma oonkera nikitonyorra. Itu apa ninche isum iyiook loopapa kake nikitonyorra naa iyiook. Ore taata kitonyorra netaa naa king'at enkisuma amu kenya naa enkisuma nkishu. Neeku tenikincho duo Enkai inkera kuti nidol ajo kairirikino etaa sii taata ekirony ina mintoki ayau tenkumoki. Kake ore tenakata ake duo te yiok mikinosu amu miyieu ina ororei lena meidimi. Amu ore doi intae enkerai ai ai mirishayu. Ama tenejo orbarnoti alotu enayie natii netaa duo inji kimba enkutuk nimitiki endaa. Neipang' ejo kaisij enkare nairowua. Nelo enkae aji. Neeku ore duo oloinyial amaa naa amu inonosa apa ele mumai etaa iyie ake eyau. Nelotu sii iyie aitagore nelotu ninye aitagore. Neyau shida amu ore ake peigoro iyie negoro ninye nimintoki neibung' enkai nelo enkoitoi enye. Neibung' enkai nelo enkoitoi enye. Niyau ina nyamali. Amaa ine eme shida tentae? Shida pii. Eme nabo suuji? Pii. Ore sii enkae enkerai ai suuji naa tenaa naji ekining'ining'i nipalipala ena toki naji eji panga ejo usazi ena kejo ng'ae? Kejo panga uzazi. Naa ninye. Ore ena toki naji enkerai orng'anayioi omelok. Teneitu apa kiini iyie, anaata mitii ene. Kesipa. Ore doi intoton meekure apa eetae ilapa tung'anak. Empeku enye eetae. Ekira doi iyiok empeku oltung'anak. Naa nkera naitoki aaku empeku ang'. Naa nena naitoki aaku empeku enye. Neendelea ina toki. Neeku ore naa taata ina, naa etaa naa idung'udung'u amaa ntae naa adung' osoro mataa apuo aar enaduo pekunyi. Ijo ajo kaitosha nabo, enkerai ai neetae kijoolo. Neetae namanu. Mayiolo tenimbung'ita nena arn. Ekiliki duo. Kijoolo. Neetae namanu. Nemeeta eniyiolo. Amaa kitamaniki enkutu tentoki naje, oladuo ng'anayioi obo naa yie amu kejo taa apa Irmaasai keisho enchetoi nabo olchoni. Ore ena toki naji keisho enchetoi nabo olchoni, keyieu naaji enkitok olayioni obo. Ata dii entito. Ore kake itu edung'o openy. Enkai ake naishoo nejoki ilo apake mayai obo iyata. Naa Enkai. Enkai apake. Neeku miata shida. Naa ore ilo ng'anayioi lino naa kelotu neiput enakop enapa kerai nabo. Neiput. Amu Enkai mupanga Enkai. Kake ore peyie kincho iyie Enkai aisho nkera nikintobiraki enkoshoke nikintobiraki kila kitu, nilotu aaku iyie olowuaru otonanya ajo nilo aok irkeek, nilo ajo atalu makala aitayu, nilo ajo ashomo alo aiko enaiko. Ore kenya enkerai ai te musho, amu melio taa dei inakata. Emelio. Ijo iyie karaka emanya Enkai, emanya Enkai. Meetae. Lele doi nanu laa toontirma nelo. Kara dii apa ormurrani otii oltoinyo enkoriong'. Ormurrani. Naa kitamoruaki. Ele nanu. Ore tedoi ina imoruau. Neeku ore tenakata ina naa kejo tesipata Enkai miar ormayai likinchoo Enkai. Amu ijo iyie aremanya Enkai nikiteleja naaji nyoo. Ore kenya enkata nalotu ina kitung'uat neeku oloirurua likijing' enkerai ai. Amu tadamu alapa meneng'a lentai openy. Amaa isidai taata tentai. Enyamali. Enyamali. Nikilepunye pressure. Naa kikoniaka. Keoniaka ina pressure. Amu atolimuo emua taa naji ajo tenaa ena nabo etejo Enkai, miata pressure. Naa ninye naake. Miata. Kake ore ake peyie eeku keon itipika ilo bae minchiu. Nelo ake omikinos. Openy. Openy. Ing'uraa tenakata naaji enkiti kitanyanyukoto. Tenalo olotu nanu nemetii enaduo tasat amu tomononi ai enadoji naomonoki intae. Naa iyaki enkerai enaji endaa nanya. Ore tenemetii naa ore eipung' ninye ayaki endaa nelotu endaa ayaki shai. Ore eipung' ore enkai natii ende nelotu kakuyia enyoo doi inoto. Neeku maata shida enaduo tomononi amu eitu naa apa kimbooyo olapa ng'anayio. Naa ore kijoolo naa naaponu enkerai ai naa nemiyiolo. Kejoolo keya oltung'ani eno sapuk eno orkiti naa ninye najoolo nemedol nimikiliki Olaitoriani. Kejoolu ake. Kejoolu ake. Ore namanu enkutu doi namanu oshi. Entoki naji enkutu. Ore apa tenikirewaa nkishu anaa ntare, neeku keetae keji ake kalo looyieng' enker nejo oleng'ania amu ninye lemebayie. Kemanaa enkutu. Kemanaa oshi enkutu teramatare tenkaji oltung'anak. Neeku kelolotu naaji enkutu nikiririkino, naa enaduo kiyioi ino nabo iyata naaji iyie naibooyie nkulie, neya. Niking'ua nejia. Niking'ua nejia. Keton aibung' esederi. Kake mme mupanga apa Enkai enino. Iyie natayiewua kewon. Iyie natayiewua kewon. Amaa taa ina tenakiama eisidai. Mesidai. Aya, ore taata ntae Nemaarita taa duo enkerai ai. Elemikiarita dii. Kagira alimu. Ipae ketii ntoki naa naagira tenakata. Nijoki orbarnoti eton eitu keyam Elija lele Elija. Nijoki Elija ekitonyorrayie ake entito oleng'ania. Era naibaja. Ong'uan. Tenadol irorie likae tung'ani. Shida. Eme nabo. Ore eniare. Tininchiliwa meetu nkishu ang' itu ilotu. Nikiyiolo. Are nena. Tininya endaa tedikae. Nikiliki ajo nyoo piinosa. Nikiliki ajo kinyoo piinosa. Aja. Uni. Tinikijo ng'oto ng'ania. Kayieu nikijoki eji suitia. Nijoki dia. Limu enaa kiyieu nikincho ng'oto ng'ania. Neeku nena tokitin ong'uan. Neeku nena tokitin okulie. Eepi. Neeku amaa taa ng'oto ng'ania metaa mikijo orpayian lino tenakata yie ng'oto odupoi ashu ng'oto lomunya ashu ng'oto ng'ae eji amu aibayie. Enkarna nikincho Enkai. Tapala naa duo iyie tinikijo ina kitok. Nanu etejo ina kitok. Naa ore tembuku Enkai naa kejo nkituak ishoruaki. Kainyoo mbarie ntae naa ore ake taata ore taata kijo Elija naaji enkitanyanyukoto tadi Ninye ina pi. Nijo eituru ajo namelok anaa ajo soitua anaa kajo nkutiti ar. Kang'ae oshi taata ijo? Eng'ae oshi ijo? Amu keeta doi. Atodua doi enkiti message natii esimu. Naa tolimu. Naa tolimu. Neyau olarrabal. Naa ore ina kata etaa ikojo amuronya aikoja. Kiwojo oltupai ajo apalaki doi. Amu itang'asie apa enchata enkalem eton eitu kiyam. Neeku ormumai apa linosa ajoki mayieu. Neeku ore ejo oloibala aibelekenya meekure apa eeta enaiko piibelekenya amu ironya apa. Haya, ore taata ore apa kiriku iyiook neriku loopapa nkulie toton naa ore loomenye enoolong' eriki entito neishori enchipishipi ormoruo. Nikijokini ore taa ena tito ang' iya milo ake aoy tenkaina. Miar ake toonkejek, miwoi toorkeek lenkima, miwoi tesiare. Ore entoki nikinchooyie mbung'a eng'udi. Mbung'a ena shipishipi. Mbung'a ena shipishipi. Teyiata ndong'o. Neeku ore ake enoolong' nalotu ninye nayiolo ajo itaruoyie naa kewoshi tena shipishipi aidong'. Kake mee toonkaik. Kake mee toonkaik. Teneji etadama duo eji enkitok eji amu ore taata kulo oyamita ntae inkutitik kumi kiwosh. Auwoi! Tenening apa iyiook eji itoosho enkitok ino tenkaina awosho. Nikiworuni dama ekintirrishakini ngaitoi fine. Amu kedoli naa ajo imba amu amaa itoosho entomononi tenkaina niya sipitali emekewuo niyaka ina nyamali ointunyo toonkejek ointaasa aitoosho tenchata sapuk. Eng'udi. Keton neoshi ntae. Eji ekijokini taata ore taa amu ejo enkutuk eyiayiai enkutuk eyiayiai enkanaisho ai maoi taa nanu. Nanu maiteleki aikata eng'udi. Neeku ore tabia apa enkang' inyi kaji inko pee imbelekenya naa ina olong' apa tenkaji eng'utunyi kitiakaki maosh. Enyoo naa nikimbelekeny tee nena ang'. Naa eng'udi dii apa naosh oltung'ani apik olaini. Ore tenakata iu inkera inyi amu ira taa doi sere noong'oto ng'ania tinipal ina kerai itu iosh imba enino. Imba. Amu iwosh ole tedie ele ninye oshi awoshie nkera kuna olayiok onainei. Keng'ae eyiu mimisa Meeta. Kake eniwoi peeyiolou ore ena nadoi dii tinikijoki enchom naa kepuo amu keyiolo ajo keoshi iyiook. Amaa ntae nemeosh nimikiwoshi neeku tinilo aishiliwa nilolotu tempolos enkewarie nemeeta enikijokini amu suiti lino. Ore taa ntalepai. Kakuyia. Oi. Ore taa amu eshomo yiok erishata oleng' naa kagira naa aidipaa. Neeku kayieu naikilikuan swali nabo ake. Nabo. Neeku meeta apa duo ena siai naji enormaasai ore apa tormaasai neme lazima piiyamu intasati kumok. Mme lazima. Eyieunoto. Eyieunoto ino. Eyieunoto ino. Wow. Ashe oleng Kakuyia. Eyieunoto ino. Niaku eyieunoto ino. Amaa doi enkerai ai. Aikilikuan nanu iyie nabo. Nkilikuanaki. Enyoo taata shida teneyamu ormoruo nkituak are? Tenaa uni. Tena rishata? Tentae. Ore te yiok nemekure ninye eeta napa mali kumok naatae. Ore ilchambai etaa ilapa loltasat lootoiwutuo ninche ishooki ninche aoriki. Nelelek apa eeta oopishana enaa oltasat latoiwuo. Elelek apa eeta ilayiok oopishana. Lotoiwuo apa ninye oltasat latoiwuo. Neoriki. Neigil ninye oltasat lai otoiwuo alotu aoriki kulo. Paa kai neton etii enkop naitoki aing'uiki ninche kuna kera. Neeku ore ena nabo naema kuna kera ninche ing'orita. Naa ninche ing'orita. Kanyorraa. Kanyorraa. Neeku ore amu maikilikuan inkumok naa kaitanap nabo ajoki shomo ntanapa nkulie. Shomo tiaki etejo Kakuyia emintoki keetae kijoolo neetae namanu enchoo irng'anayio linyi metupuku toosesen emibooki epuku. Aitanap enkerai ai ina ajoki tiaki nkulie etejo Kakuyia nkalari. Nkalari. Entoiu. Ainyo. Mikincho aikata Enkai emetaa naa ena nabo. Nikiterrepa doi ina nabo tentiaraki enkop araki enkisuma. Kiterrepa. Kake ore iyie ena nabo inchoo doi imputa enkop amu meishoru Enkai mikincho Enkai olola nimikincho enkeene nena pii. Tenikincho nekincho ake enkeene. Ekincho ake enkeene nena pii. Enkerai ai naajoki ore ina amu tenaa nabo kinchoo naa ninye nikinchoo ntoshikai. Teni imiet kinchoo tang'amai. Nintosheka onena miet. Nintosheka onena miet. Pee mikintoki esirai emetabaiki. Asuju. Asuju. Neeku amaa amu kaitana sii nanu enkerai ai ina nabo ajoki ntabaiki nkulie ijaa. Ajo ake ashe oleng Kakuyia naa kaitabaiki. Hoo. Kaitabaiki pii. Olee ntabaiki natiaki etejo Kakuyia nkera ainei keetae nena naamanu naa keetae nena ookijoolo. Naa ore doi Enkai ekincho Enkai mbung'a ilo rorei ekincho ake Enkai nikincho entoki ninapie. Ekincho pokira. Ekincho pokira. Neeku naa tenaa ena nabo keisho enchotoi nabo olchoni nimintoki naa ajo naajoki. Neeku ina taa olee ina kaitanap. Nipalipala doi irkijanani amu tara. Nemening'isho naa doi Kakuyia. Ashe oleng olaing'urani naa le Sidai TV tena rishata enekintabaiki ilderrat lenkaji enkitati tenolong kingira naa duo aimaki esiai naipirta naa kiama tenebo naa Kakuyia ole Kaelo. Kaji enkarna ai Enchalan Muriet, ayewuo ake erishata namayiana.